Visakha kotrik subor danottom kothin sibor dan Pejatolot, Tripura rajyor Pejatol Udayan Buddho Viharot odo jar. Ecche amar sara retto ecche ma bonune punyottei, hiju sugottei, hiju punyottei tara ecche sara retto ben bunibak. Ei benan aro silebak, sile salai tar pore to kutine porinoto guribak. Kuthin siboran dan guribak bhikkhu songho mujungot. Tarare dan guri dibak, se retto bekkune Gozen Buddhottun botta magi do, tarare ashirbad goccho, jara jara dangor agon tumi bekkune tobona guri do, jate bekkune ei punyo phol bak penibei tara nirbanot duje parondoi. Tomare sei Tripura rajyor Udayan Buddho Viharor subor danottom kothin sibor dan mui degebatte chesta gorongor. Aja gorong bekkunor gom lagibo. Iyot kothin sibor danot hub purana hiyong. Ei hiyongan porompora duri rageyon Visakha kotrik se kothin sibor danan. Prottek bojorot iyot ben buna oi. Hittei hiju sugottei, hiju punyottei bilinei ei ma bonune ben bunodon. Siyen tomare degebatte chesta gorongor.